class wngya sani swkang, o swkang ani samung pending kisa khlai rwkhe nago. Sir ano thik tam swng saiman, YouTube o bahai khe rang rok ajin swng to vlog rok khai bo hinwi. Ano kisa channel rok khulok rwkhe de kisa sagani bai bahai khe borok ni swngo. Okai hampuri swng tongo bo. So hey guys, welcome back to new video. Kai norok bai onek dini pore kaisa malai phiyokha tini ni kwtal vlog o. Hwnkhe omphra o vlog rok khlai maya tangwi hwnkhe ani bike kisa problem wngwi tongo, amoni bagwi kunu jaga ongkhorwi maya thang maya wngwi tongkha, hwnkhe amoni bagwi vlog rok khaijaya balogwi tongkha. Bike rok suyo khe simi se berai ma toni su, emne bike engine rok to kunu problem ya. O bwskangni je brake shoe rok, hwnkhe tai o chakani bearing rok thangjak, hwnkhe racer bo onek loose wngjak, amo chaloknani motoliya, amoni bagwi swnamya sa chalokliya hinwi ton toni kha ta. Eko yang khe hampuri swng tongo bo. Tini hwnkhe gari bai se thangchinani college o, gari tak thangphuru hwnkhe parani no khoroksa dol bo Telamura o thanani kok, hwnkhe bo bai baksa bini bike bai thangnai, hwnkhe phaiphuru hwnkhe to gari bai phainai. Hwnkhe bono naising tongmani ta, bo tak nokni tiyar khai phainai tongo. Thasing phung rok khe satung kutung tongma se, ta khe watwi se phaina naima hai wng tong sio. Hwnkhe lama o thangwi naising tongwi kheno bono. Bo nogo tiyar rok khai tongna, phainai tongna. Eko yango sok paikha naising tongmani. Paikha. Hwnkhe dol khe to bo khe ano college jora tuni kwrang phaikha, hwnkhe bo khe thang paikha bo Telamura bazar bisingo bini tamjani kam tongkho. Kamoni bagwi bo ano jora drop khaiwi kwrang thang paikha, hwnkhe tak thang tong college o. Nai di chini college road rok ekdom hamya harpek rok mangsi. Pura bolongjak chini college bwskang. Nai naikha hwnkhe pura college ya hai wng tongo omo. Mane kwcham hai wng tongo ta, kuno use khaijakya hai wng tongo o jaga rok. Keb se phaiya khuna. Tini phaiphuru ang bo gari bai no phaimankha mo tangwi hwnkhe uskango phaiphuru o bus gari kai phaimani. Aswk khe bokhorok ri himkha. Sailab kwrwi khe hai se hwnkhe gari rok hwnkhe ang agini simi bisi kaimaya hwnkhe amoni bagwi bono logi manikha hwnkhe bo bai phai paikha ta. Gari rok bo kajaya balok sukha hwnkhe je 2019 o bike phaiphuru no hoite gari kajaya mangsi. Je kunu jaga thana hwnkhe bike se nijini tong tongo hwnkhe ba. Amoni bagwi gari rok bisi kawi sojjo khai tongmaya bokhorok ri himu. Amoni bagwi o dol bai phaikha ta. Hajino mar khe bokhorok ri himkha kosto bo mansukha nogo thangwi tugui phano se hamliya pura thuwi taini no se hamsio. Tei college o sok paikha khe phano phaiya kho ang simi no kho. Lab ni chabi rok khorok naharwi pai hwnkhe tabuk chini lab o thangwi tongo. Bui khe phai phano chwng khe ma phaio. Tangwi hwnkhe weekly o 80% present tongo nango, hwnkhe aboni bagwi daily no college o phai nango ta chwng khe. Chini lab khulokna. Mo sing hwnna chabi. Mo dogano gari tongna nang ya khe thang paio soro tei mo battery no se gari mar sinai. Jate ang soro tei thejak khe. Chabi berai mari gra nai. Janla rok khulok bai gana kho. Chini mo room ar khe tongo hai se AC rok bo kwrwi bwla chini lab o, hwnkhe buini lab o hwnkhe to AC rok tongo. Hwnkhe chini lab o khe AC rok kwrwi bai ekdom tongo mar khai tei se glass rok rijak bagwi bwra khai tongo hai se. Fan rok ri bai kha. Achugwi rest ma khaisinai. Kolomani mano suka ekdom. Class wngya sani swkang o swkang ani samung pending kisa khlai rwkhe nako. O swkango je question typing khaimani amo complete se khai kwrang maliya adino class rok choli tongwi. Khe phano se phaiya kho class o ang sajwk siko. 2000 2,000 years later. Practical class rok paikha, hwnkhe kebo kwrwi, chwng kwrwino wngkha, tini kebo phaiya kwchang, chini trade o selai mang si kebo phaiya kwchang mang, kwnwi si tini, hwnkhe tangno sir thangdrop class ni, hwnkhe norokno kaisa sir thaching ano kok samani norokno sai khwnai rwmani, sir ano theng tam swng saiman, mane YouTube o bahai khe rang rok aji hinwi swngo to vlog rok khai bo hinwi, ano kisa channel rok khulok rwgadi kisa sagadi bai bahai khe wngkha rok hinwi swngo. क्या बात है? Kai bono sana kwrwi le bwkha bising bisingo manwi just muchung tong se wa kai. Borok si vlog rok khainani sok he da. Hwnkhe saka sir no muti momo hai khe khaidi, hwnkhe omo hai khe wngnai hinwi. Hwnkhe bo ani channel o wngkha rok jotono swngwi yogwi thangkha. Belai kheno mar nangjak kha se ang sir no. Hwnkhe bo tak vlogger rok hwnna phunukha bini bwsajwkni channel bo tongkho. Hwnkhe bini bwsajwk bo vlog khai pho. Hwnkhe bo bo khaio atwi hinwi sao ta. Hwnkhe bini kisa misa subscriber wngjak. Hwnkhe bo aswk saimaya bwla hwnkhe thaingo chwngo chwng hwnkhe saka. Hwnkhe je chini hani je knowledge tong sak jora twi ang bono saka. Omo omo hai khe khaikha hwnkhe omo hai khe wngnai hinwi. Hwnkhe bo bo kwtal ba borok phatsa buji manai ba twrwk twrwk bujinai ta. Omo hai onek hit hai se teacher rok se phano vlog khainai mungjago hwnkhe naidi. So finally chuti mankha. Hwnkhe tabuk thangwi tongo. Tak thangphuru khe to gari bai thangsinai, phaiphuru khe to parani dol bai phaikha. Satung tungma bo mar phaiphuru khai watwi phai naima hai chwng tongo. Tabuk khe ekdom satung tungma se mar. Tei tini matro college chuktiwi chini trade ni chwng kwnwi se. Kamoni bagwi practical simi se class khaisio. Tei teibo class tongmani no borok se kom hwnkhe ba amoni bagwi borok class khailiya. Norok kwnwi ni bagwi thangsidi hinwi sai rohorkha ta sir hwnkhe. Khoroksa dol bo thang paikha. Tei tabuk ang khe to gari bai thangsinai ba. Tei college ni himwi tongo ta main road digi o. 15 minute rok ma nasing khna gari phaiya ekdom nasimang nasimang pura selewi se thangsio. Hwnkhe tabuk se gari manwi sio, gari o bo kebo kwrwi ang saichukno. Hwnkhe tabuk hwnkhe Teliamura o thangwi tongo. Tabuk hwnkhe Teliamura bazar o sok paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini yakni Kolanpur ni gari teisa romwi thana nangphinai. Tabuk hwnkhe chini yakni Kolanpur bazar o sok paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangwi tongo chini yakni gari station o. Tabuk hwnkhe chini yakni gari station o sok paikha, gari le kwbangma no tongo, amo se gari o borok se kwrwi, tak nasing se ma tongjago wano. 13 minutes rok ma nasing khna ekdom sele sukha, tabuk se gari thangnai, ei tai kwnwi nasing tongmani borok phaikha, hwnkhe tabuk khe ma thangsinai. So finally nogo sok paikha, belai kheno lengkha, satungni bo mar wng sukha ekdom. Tei channel o kwtal wngkhe norok video naitongkha, please kisa subscribe khlai jadi tei bell icon sini di jono notification manani bagwi. Tei tini vlog omswrwngnai haino haino norok bai tini next vlog o malai phinai.